Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa sallata 'alal khalqi syahwatan ittarrahum biha ilal hirasati jabara. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-mab'us bil inzar wal busyra. Sholatan la yastati'u lahal hisabu addan wala hasra. Wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala aidan fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. La tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Innama yuridullahu an yu'adzibahum biha. Al-ayah. Wa qala rasuluhu wa habibuhul akram sallallahu alaihi wasallama, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Wa qala aidan fi hadithihi, "Akrimu auladakum, fa inna karamatal aulad sitrum minan nar." Amma ba'd, hadratal mukarramin, masyayikhinal afadil, sadhâjâ para masyayikh, para alim, para tokoh agama, sadhâjâna jhughân guru-guru ngajhi, wa nakhussu khususan Akhil Karim, Ibnul Karim, Bapak Kepala Desa yang saya hormati, yang sekaligus juga beliau sebagai sesepuh kaulâ sareng para ajunan sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Hadirin para undangan, para rabu sadhâjâ. Sanget wajib kaulâ bân ajunan arè mangkèn nèka asokkor dâ' ka Allah, asabâb papangghiyân memenuhi undangan Bapak Sohibil Hajah, tuan rumah, Pak Lisa. Ka'dinto semata-mata kaulâ sareng para ajunan karena berkat hidayah, taufik, maunah, pertolongan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawatullah wa salamuhu mandhâr moghâ salalu kaatora dâ' ka baginda Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Para hadir, para rabu sadhâjâ. Sadhâjâ kegiatan-kegiatan Islami, sè ca'èpon bahasa mangkèn ritual Islam, saamponna èjhâlânnaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan, nèka rata-rata pas èsalamettèn. Contoèpon marè manèka ana' èsalameddhin, marè nyonnat ana' karna sonnatan, nikah, melahirkan, nèka bagian daripada syar'i. Bân ka'dinto merupakan buktè belas kasih sayang Allah ka abâ'. Pas èsalameddhin. Bahkan kaulâ bi' ajunan sebelum dilahirkan bi' orèng seppo, nèka pon èsalameddhin betteng, bilâ pon lahir ibu'en ma' salamet, pottrana dhâddhi pottra sè samporna, sholihin, sholihat, sanèka. Sampon nèka èsalameddhin, èmèlang arè'en, ènyambelliyaghin embi', dan lain sebagainya. Sampè' termasuk jhughân salah satu bukti karunia nè'mat bi' Allah Ta'ala èpakellar aghâbây compo' pas èsalameddhin. Nah, kadhiyâ Pak Lisa mangkèn nèka tello' maqasidul a'zam. Tello' tojjhuwân sè tojjhuwân ponèka sanget molja ka Allah kalamun èniyatèn sè mapan. Lah, mangkèn kaulâ mator ka ajunan, salameddhân pernikahan, salameddhân ana' lahir, salameddhân ana' asonnat, salameddhân roma marè abâdhi abângon. Napa toh yang menjadi tujuan pokok secara syar'i untuk kaulâ bi' panjhennengngan? Karena mènabi èkaghâbây tradisi, nèka ta' dhâddhi ibadah. Dhâddhi, mèlana kodhu onèng dâ' ka niyat, termasuk kacong sè èpanèka mangkèn kamantan lakè', khusussa jhughân kamantan binè' nèka ghi. Tidak kalah penting jhughân kodhu onèng niyatta orèng anikah. Karena mènabi nèka ponèka ta' èniyatèn, nèka pas maso' ka tradisi. Artèna tradisi rèng lakè' bhuto rèng binè', rèng binè' bhuto rèng lakè'. Sanèka mon ta' èniyatèn. Dhâddhi kodhu èniyatèn sadhâjâna èniyatèn ibadah. Bentuk apapun kinerja kaulâ bi' panjhennengngan sebagai orèng sè iman ka Allah, nèka kodhu èniyatèn ibadah. Mèkol landhu'. Nèka, nèka kalau kita lihat kacamata umum, orèng mèkol landhu' nèka kan lako nyarè rejhekkè. Seolah-olah sobung hubungan bi' aghâma. Tapè kalamon ngoladhin dhâri dhâbuna Allah yang dibuka lebar-lebar bi' Allah kaangghuy nyarè rejhekkè. "Wabtaghu min fadlillah." Kaki satu. "Wadhkurullaha la'allakum tuflihun." Sarè, paparèng Allah pakon sarè. Sanèka. Artèna, kakamma sè bâdâ rejhekkè panjhennengngan nyarè itu salah satu bentuk menjalankan napa sè èpakon bi' Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, misalla orèng sè bâdâ biyasana ngoca', "Dhu, alako ma' dhâgghâr pa'-napa' ka Mandhâ Emman, ka Kalimantan, ka Malaysia, ka emma, ka emma, ka Bali." Èangghep tadâ' rejhekkè apa èbhândhâ bâsa. Nèka sala, non, ngoca' nganèka, non. Karena Allah memberikan kepuasan dalam alam semesta nèka, semuanya khusus untuk diri kaulâ bi' panjhennengngan. Abdhina pakon jelajahi. Ta' puas neng è Pasar Pakem, oke, silahkan ka Bendebesa. Korang puas neng è Bendebesa, oke, silahkan ka Sorbhâjâ. Korang puas dâteng ka Koniran, abdhina nyo'on pamit ka'ènto, Kèyaè, nyo'on barokana ajunan. Berangkat ka Tulungagung, Kèyaè. Buh, mèlo Kè Mahfud. Kita berangkat. Oke. Karena mèla èpakon bi' Allah. "Wa ja'alnan nahara ma'asya." Siang hari 24, 12 jam saya buat ma'asya untuk mata pencarian kehidupanmu. Nèka ca'na Allah. Nèka salah satu ayat. Èngghi. Terus yang kedua, èngghi, "Wa ja'alnal laila libasa." Malem ghâbây istirahat. Kor jhâ' sang-nyongsang. Jhâ' sang-nyongsang. Mangkèn na'-kana' dhât-ngodâdhân bânnya' nyongsang. Adhu, mon malem tangèna, subhanallah. Bi' HP-na, napa polè mangkèn wifi pon èper-amper. Wifi. Pon napa ghâruwa? Aplikasi-aplikasi nè parampar sampè' pokol 2, satengnga 3, para' sobbhu katondhu tèdung, terros aderso sampè' beddhuk. Aderso, tabu'na ghâdhâr, èlongnga ngroso. Kan nyongsang nèka, Bang, ngghi. Jhâ' padâ bâli. Kalamon ampon memakai sesuatu yang salah aturannya dari Allah, maka ancamannya Allah bukan ancaman adab, cuman napa yang menjadi kegiatan kaulâ bi' ajunan akan mengurangi keberkahan. Jhâ' rèng pon sala teknis. Samè sareng kamantan anyar, ngghi. Kacong sareng Jebbing, kamantan binè'. Jangan salah teknis menjalankan di dalam hubungan kekeluargaan. Kadhi napa aturan agama, nèka harus. Jhâ' padâ bâli. Aturan kepentingan pribadi pertama, baru menyusul aturan agama, tabâlik nèka nyaman. Kurang keberkahan. Bila ampon kurang keberkahan, maka habislah ketenangan dalam kekeluargaan. Karena ca'na satengngana ulama, "Al-barokah allati tambutus sakinah." Barokah nèka allati tambutus sakinah, sè bisa anombuwaghi kasennengngan, katennangan. Mon orèng marè akabin pas ngoca' kasta, "Jhâ' la pola jhâ' akabin, jhâ' engko' ya buktèna, celkong ko' bâ'in mata ko', èko." Arapa madâ? Adhu, la, Lè'. Jhât senneng mon teppa'na tabbhu hadra ro, Lè'. Napa polè pas èkalongè kembhâng sedap malam. Makè kèyaèna nyergu'. Nèka bhâi posisina sala kamantan. Songghuna ta' ollè ma'-semma' ka kèyaè kamantan anyar. Bâuna kembhâng sedap malam, makè kèyaè terro akabina polè. Sè kodhu neng di lao' biasa. Jhâ' la kèyaè ghi' ta' paè èbher makè pon seppo, nèka. Èngghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng anika pas ngoca' kasta karena berbagai macam kesusahan, berbagai macam problematika yang mendatangkan kegoncangan keluarga, ghâruwa salah satunya ada yang salah teknis ongghuna. Dhâddhi Kanjeng Nabi ta' lècèk, bhunten, non. "Baiti jannati," sampè' Kanjeng Nabi, "Rumahku adalah surgaku," can Kanjeng Nabi. Èngghi. Ta' lècèk, bhunten, Kanjeng Nabi. Dhâddhi sampè' Kanjeng Nabi arajhi sè sanga' nè, kan nyennengngaghi sadhâjâ. Karena Kanjeng Nabi tidak salah proses, ta' salah teknis, bhunten, dalam kekeluargaan. Nah, kalau mon salah proses, salah teknis, ya jangan salahkan bapak bân ibu. Pas ngoca', "Engko' bilân ko' jhâ' la ta' abinè, war, ko' jhâ', Pak." Ingsan pon ko' kan èpaksa bi' bân. Waduh. Kan salah awake dhewe, abâ' dhibi' nèka sè salah. Salah proses. Karena agama nèka ta' tega, bhunten, non, ka kaulâ bi' ka ajunan. Justru agama ad-dinu rahmah. Agama nèka salah satu bukti bentuk kasih sayang Allah ka agama. Coba mangkèn mon sobung agama. Conto akadhi kèbân-kèbân, tatemmo kèbân lakè', kèbân binè', mè' bâdâ sè ngonjhângaghi Kè Mahfud. Ta' ngèdhing kabhâr Kè Mahfud. Mo-temmo, alhamdulillah, kènto, Kè, abdhi nèmpè' ampon naon, kènto budhu du kalè ampon nèko. Ta' teppa' ngonjhâng Kè Mahfud. Mala kè nèmpèn. Tapi mangkèn, sekalipun sudah beberapa lama, karena rèng seppo, cè' pon sè ghellâ', niatan ibadah nyalameddhi ana', dinah engko', Cong. Makè la bâk andhân sakonè' ghâllu, yâ. Engko' para' manèka satèya. Taon apa, bulân bârâmpa rè ko' terro ngator longghu Kè Mahfud ko' polana ko'. Jhât pon ècatet pon bi' Allah. Dhâddhi nyamana Mahfud pon bâdâna è atèna Pak Lisa. Nyamana Mahfud. Dhâddhi ngonjhâng Kè Mahfud. Ah, nyarè jhâlân Pak Lisa ollè rejekkè bulan ini tanggal sekian dâteng ka compo'. Mèlo. Makè berkat apa laèn. Dhâddhi Kè Mahfud makè ta' èpakalowar mangkèn, ta' ghâbâtèr. Embuh, rajâ. Èngghi, ghulâ ngoca' jârèya ka binè'. Rè-sorè dhâggi' ta' osa tana'. Konjhângan ka pakem, jâ rajâ dissa', berkat dissa'. Nèka kajâr pon. Cè' pon ètemmo bi' ghulâ pon. Èngghi. Parkara dhâggi' kènè', padobel. Tana, padâ bhâi nè. Kènè'. Ghi, jhâ' pasala teknis, kodhu niat ibadah. Lah, akadhi salameddhân, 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 nèka èniatan ibadah. Ongghun secara agama, sobung non. Marè lahir, kodhu èmèlang arè'en, bhunten. Cuman, salah satu contoh Kanjeng Nabi nèka pernah nyongngo' bayi. Sanèka. Pernah nyongngo' bayi. Kanjeng Nabi andi' èpar nyamana Asma. Asma nèka adhi'en Siti Aisyah, pottrana Sayyidina Abi Bakar. Sayyidina Abu Bakar andi' pottra binè' èkaraji Kanjeng Nabi, pottrana Siti Aisyah, sè towa'an. Laèn èbhu sè ngodâ'ân nyamana Asma binti Abi Bakrin Siddiq, nèka araka nyamana Sayyid Abdullah, andi' pottra lakè' Kanjeng Nabi rabu. Can rèng Arab, "Wa hu telle' ila sabi." Kanjeng Nabi telle' nyongngo' bayi. Ènaca'an tan-tarètan pakem mon nyongngo' bayi entar tatelle'. Telle' nèka ngoladhi nyongngo'. Dhâddhi mon rèng Arab ngoca' telle' awal, tèngghu kadhi', sanèka nyongngo'. Dijâ'ân kaulâ bân sampèyan pas atatelle'. Lè, bâkto kassa' Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Asma, bâdâ korma?" Èngghi. Lè nèka pas èngem-ngem korma bi' Rasulullah, èmama'aghin manès kassa', èmama'aghin ka bayina Asma. Lastarè panèka Kanjeng Nabi pas mressane ghunthèng, pas ècokor. Bayi nèka èketthok obu'na. Lho, napa sè èlakonè Ghustè Rasulillah dilanjutkan bi' kaulâ bân panjhennengngan, dihayatkan bi' kaulâ bân panjhennengngan, nèka pas maso' dâ' ka catetan ibadah. Lah, mangkèn orèng tatemmo orèng lakè' bân rèng binè' masa' ibadah nèka, non? Bânnè ongghuna. Pas tatemmo kis-kisan ghâruwa, masa' ibadah ghâruwa. Tapè mon pon èniyatèn ibadah, èngghi non ghi, èproses cara ibadah, èproses cara syariat, bâh, pas sanapa ghânjhârânna mon pas nabâr kadhi'? Ka', ka', ka'. Sèrana nèka kamantan binè' nèka nyaman nèka. Hah? Nur Alifah. Pas Nur Alifah ngoca', "Mara, Ka', matè seddhing sakalè ko', Ka'," misalnya. Pas kis kan tadi, cep. Boh, padâ bân ghânjhârânna nyom Hajar Aswad. Ma' ghâmpang orèng nyom Hajar Aswad. Mangkèn hajji nèka kabhâr pelunasan kalamun tolos taon 21, 44 juta sè bisa nyèyom Hajar Aswad. Bâh, mon mangkèn kacong sè lakè' nèka mon terro nyèyom Hajar Aswad, ta' osa entar ka Mekka kadhi'. Lè', lè', na, lè'. Si. Bâkè sè ngabâssaghina ghâllu no ibar. Lah, nèka, kenapa kok ada bonus sebesar itu dari agama kita? Pèra' kuncinya satu, niat. Kuncinya satu, niat. Kan pas an-nikah lahu syurut, an-nikah lahu arkan. Pernikahan nèka andi' syarat, pernikahan andi' rukun. Jadi, bilâ ampon andi' syarat, andi' rukun, apapun bentuk pekerjaan tersebut sè pernah èlakonè bi' Kanjeng Nabi, nèka pas andhâddhiyâghin ghânjhârân. Dhâddhi cè' rogina kalamon orèng lakè' bânnya'an ngabâs ka sè bânnè engghuna, padahal ampon andi' bâgiyân dhibi'. Sanèka non. Kacong kamantan lakè', pasèra asmana? Hartono? Bu, apal. Ajâwâb kadhâng. Sèra pon nyamana sè lakè'? Hartono kènto. Bagus nèka. Èngghi. Dhâddhi Hartono keluar, ya harus ingat. Jangan terlalu banyak melihat sesuatu yang bukan haknya. Karena di belakang sudah mendapat bagian dan sudah punya hak tersendiri. Kodhu enga' ka kassa'. Rogi, mon ngabâs keluar justru tidak mendatangkan pahala, malah justru mendatangkan dosa. Tapè mon ngabâs dhin dhibi', selain menyenangkan, mendatangkan pahala. Napa polè pas rajina. Siti Aisyah nèka jhebbhing Nur Khalisah, ghi? Èngghi. Nur Khalisah, ghi. Pernah Kanjeng Nabi nèka telat. Kanjeng Nabi mèyos telat bhubhâr. Biyasana rabu lastarè maghrib, sampè' tengnga malem pokol 2 ta' rabu. Siti Aisyah nèka dhâr-nyandhâr nè è adâ'na labâng, ta' notop labâng, nyandhâr sambi molar, sambi nangès. Karna Kanjeng Nabi telat ta' rabu ka ka'emma bân Rasul. Tako' bâdâ napa neng è jhâlân. Jadi sambungannya dalam kekeluargaan Rasulullah tidak hanya sewaktu empat mata, tapi justru beliau, suami istri, hubungan Kanjeng Nabi menyambung sesaat di luar empat mata. Kanjeng Nabi ta' dhuli rabu, èdhântè' neng bâng-labâng dâri marè maghrib sampè' pokol 1.30 malem. Nèka nèka. Kaulâ mangghi neng setengahna kètab, sambi molar. Begitu muncul Kanjeng Nabi, langsung berka' nyambellut, "Bâdâ napa, Bang Rasul? Bâdâ napa, Bang Rasul?" Nèka Siti Aisyah, pottrana Sayyidina Abu Bakar, rajina Kanjeng Nabi. Kèra-kèra mon Bu Nisa pakem bâdâ ngane. Kèra-kèra. Dhâddhi, entar ka pasaran sapè, Selasaan, dhâghâng sapè, palèman palèng bhunten, palèng sore pon 2.30 pokol 2. Pas dâteng marè maghrib. Dâ' remma ra-kèra Bu Nisa. Mon Bu Nisa pakem. Mon ta' pas, morongo' neng nga' baskom, bro. Dhâddhi malembung nga' baskom, neng lako-lako. Bhender-bhender. Bâkto molè-molè, bâjâ ta' bâjâ. Napa polè pas dâteng tengnga malem. Abâ, ta' nemmo labâng. Èthok-thok cendhelana, èthok-thok labângnga. "Eh, bukka' labângnga. Eh, bukka' labângnga." "Tèdung apa matè?" Èngghi. Jadi dalam artian sesaat keluar dia punya hati putus hubungan dengan suami. Itu salah satu, napa nyamana, keretakan dalam kekeluargaan. Jadi agama nèka dari niat sampai dengan salam terakhir. Coba mangkèn ghi rukun salat. Dari niat pertama sampai rukun sè 17 nèka berkesinambungan. Pegghâ' satu niat saja nèka pon tidak sah. Èpegghâ'. Niat usolli, Allahu Akbar. Marè Allahu Akbar, pas abhânta laèn. Iyâ, Lè'. Bân tolos lagghun sè norong ko' ka bândhâ bâsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Batal ta' batal? Pegghâ' saja sudah batal. Kenapa itu? Ibadah, rukun itu. Di dalam pernikahan sanèka jhughân. Di dalam pernikahan ada rukun. Salah satunya rukun nikah kamantan lakè'. Oke, kamantan lakè' persyaratannya kodhu cè' lakè'. Dhâddhi mon ta' lakè' jhâ' akabin. Napana sè èangghuy? Hah? Kodhu lakè'. Ghulâ ta' osa atanya ka Kaceng Budi nèka, Hartono, ta' osa. Kodhu atanya ka lakè', Bing. Boh, lakè' kan. Ta' osa madhu kan. Ta' osa mator. Kodhu lakè. Sanèka jhughân binè'. Binè' kodhu bagaimana kodrat seorang perempuan. Mangkèn binè' ompamana binè' tomboy, parsèko nèka, ta' nèng panèka. Binè' tomboy nèka orèngnga binè' ghuli ennengnga lakè'. Nèka tomboy nyaman. Asalebburan, bânta theng-mertheng, lengngen abuwâ. Sè lakè' ajâwâb sakonè' èterkem sè lakè', kalèngngeran. Bâjâ pakabin rèng binè' nga' nèka jâ. Dâremma kodrat rèng binè'. Kodrat rèng binè' nèka ghulina lemmes, bântana sopan, suaranya terdengar merdu. Nèka nyaman kodrat seorang perempuan. Memang dibentuk bi' Allah, orèng binè' nèka bâjâ lakar napa nyamana. Mon ca'na Kanjeng Nabi, rèng binè' kal wardah. Jadi padâ bân bunga, bunga mawar. Jadi dicium aromanya harum, èoladhin indah, ètegghu' halus. Mangkèn mon rèng binè' misal ajhâlân nettang, salebbur, bettès ghuli, lengngen abuwâ. Sè lakè' mara ngoca' mara, ka sè lakè'. Poh, naudzubillah min kadzalik nèka. Andi' binè nga' nèka. Pas napa tojjhuna pernikahan Allah Ta'ala aberri'â kasennengngan mon pas tatemmo bi' rèng binè' tomboy? Artèna, kodhu belajar seorang istri, bagaimana istri yang bisa segala-galanya membahagiakan ka lakè. Mangkana kriterianya orèng binè' solehat, di antaranya, "Idza amartaha fa atha'atka." Mon bâ'na nyoro ka sè binè'en, sè binè'en pas toro' oca'. Ini salah satu kriteria orèng binè' solehat. Itu. "Wa idza nadhartaha," mon bâ'na ngabâs ka binèna, sarratka, justru membahagiakan. Èabâs bân sè lakè' amèsem. Mon sè abâs bân sè lakè' apa? Ma' ngabâs matan. Palang, palang. Lopot, cè' lopot, ghânèka pa' ghânèka judhuwaghin. Dhâddhi jhâ' palopot. Kacong budi jhâ' palopot. Jadi begitu kacong budi nèka Hartono dâteng, èabâsaghin sè binè' amèsem, berarti masuk dalam kelompok kriteria orèng binè' solehat. Mon pon sè binè', sè lakè' dâteng sè binè' amèsem èro-soro pon toro' oca', sè lakè' ghi' asola. Nah, sola. Yo, jangan salahkan istri. Jangan salah. Pas asola ètemmo neng yano, sabâlâ, "Lè', ko' nyo'on sapora yâ, Lè', kapan, Lè'? Ko' abinè polè, polè luar polè." Nangis sè binè'. Bah, polana dimadu. Jadi, nèka nyaman asola. Tapi kalau mon satu sudah membahagiakan, masuk pada kriteria soleha, "Idza amartaha atha'atka, wa idza nadhartaha sarratka." Ya. Pas terros, "Wa idza ghibta anha hafizat fi malika wa ma fiha." Nah, mon teppa'na bân jhâlânan, sè binè' menjaga kehormatannya. Ajâgâ kehormatan kowa, sè lakè' entar jhâlâna ko', "Lè'." "Èngghi, Ka'." "Assalamualaikum." Ta' napa, "Assalamualaikum." Dhâddhi, "Assalamualaikum" bânnè ghun tamoy ka orèng sè ètamoyèn, santrè ka kèyaè, kèyaè pangghi padâ ka tan-tarètan. Bânnè. Suami istri, "Assalamualaikum" justru bagus. Bahkan salaman, bagus. Jhâ' rèng sè asalamna kadhâng lakè binè nantè' sataon sakalèyan mon pon tellasan. Sala sanèka nebbhu patabâr bin sè lakè'. Bâ mara, Dhi', sè salamna, Dhi'. Puh, pahala. Pagghun sè ghuring dhâng ghuring, ra. Seng, seng, seng. Sè lakè' dâteng abhâjâng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bâ, mara sè salamna, bâ. Jhâ' dhusa bân kangko', bân. Teker nebbhu patabâr. Salaman, Bi. Jadi Aisyah nèka sampè' arangka' neng ajunanna Kanjeng Nabi. Sampè' arangka' neng ajunanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Molar Siti Aisyah, ngoladhin tombhâddhâ Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Ya Rasulullah, atakallafu hadza, ya Rasul. Ajunan mè' cè' maksana sampè' kadhi ka'dinto ajunan hatta tatafattar qadamak." Sampè' tegger napa nèka, pecah, tombhâddhâ nèka bârâ pecah, ngemmes dârâ sakonè', asalaman Siti Aisyah. Karena perrèna sè asolat manjheng terros Kanjeng Nabi tiap malem sampè' bellâ tombhâddhâ nèka. Sampè' ngemmes dârâ. Siti Aisyah nèka arangka' ka adâ' asalaman. "Ya Rasulullah, atakallafu hadza, ya Rasul. Ajunan mè' pas sampè' tegger saka'dinto ajunan." Ya, Rasulullah pas ajâwâb, "Aisyah, "Afala an akuna abdan syakura?" Apa engko' ta' kodhu asokkor ka Allah, Aisyah? Engko' èpadhâddhi nabi, engko' èpadhâddhi manossa, engko' èpadhâddhi makhluk sè palèng mapan tèmbhâng bi' makhluk-makhluk sè laèn. Dhâddhi engko' rèya asokkor ko' ka Allah. Dhâddhi, tarètan, para rabu sadhâjâ, solat ajunan nèka ongghuna bânnè merupakan amal baik ka Allah, ongghun mon èokor dâri kenikmatan Allah. Sobung abâ' nèka ta' andi' amal baik ten ka Allah. Pas ngoca' masalah, "Mon bâ'na mon ta' abhâjâng, apa kabhâghusânna bâ'na ka Pangèran?" Apa kabhâghusânna bâ'na ka Pangèran? Ta' rèng mon ka kèyaè. Bâ'na mon ta' acabis ka kèyaè, apa bâ'na kabaikanna ka kèyaè? Ini wajar. Tapè mon ka Allah, apa bâ'na kabhâghusânna bâ'na mon ta' abhâjâng? Ya, ka. Kebaikannya kan menjadikan kebanggaan ka orèng sè èparèngè kebaikan. Ongghuna bhâjângnga ghulâ bi' sampèyan karena sokkorra abâ' ka Allah. Cukup. Sokkorra abâ' ka Allah cukup, ampon. Sanèka ngghi. Èghânjhârâ, ta' èghânjhârâ, ngèrèng kasokan Allah, malah kodhu nangès kadhi napa? "Wa habli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzanbil azimi." Ngasa. Tiap toron Jumatan, pasampè' nèka. Sekalipun aèng ma'rèpat panjhennengngan ta' molar, ta' nangès, mator ka Allah, "Wa habli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzanbil azimi." Ya Allah, yan yada ilahi lastu lil firdausi ahlan, abdhi dhâlem andi' maso' ka sowarghâ Firdaus, ta' adhu abdhi dhâlem. Abdhi ta' andi' amal bânnya', ta' andi' kabaikan pa-ponapa. Wala aqwa ala naril jahimi, cè' kèng jhâ' saèng pamaso' ka naraka jahim, abdhi dhâlem ta' kellar. Dhâddhi ka sowarghâ bhâghus ghâllu, ta' adhu bi' abâ'. Pamaso' ka naraka abdhi ta' kellar. Dâ' remma bhâi, "Wa habli taubatan waghfir dzunubi." Abdhi dhâlem parèngè orèng sè ahli tobat saos. Artèna diserahkan penuh ka Allah. Kalamon diserahkan penuh ka Allah, maka kaulâ bi' panjhennengngan ka Pangèran nèka hidupnya merdeka. Merdeka ka Allah. Ya la dinah abâ' sè penting ngajhâlannaghi apa sè èpakon Allah. Anyo'on salamet ka Allah, sanèka. Nèka merdeka, samè sareng orèng akaluwarga. Kacong, Hartono, Budi menyerahkan penuh kepada sang istri. Selama berada dalam rumah, èpabârâmma engko' bân binè, èberri'a dhâ'ârân enga' apa bân binè sesuai dengan kondisinya kekeluargaan. Sanèka non. Mon ka sè binè' nèka. Lè', bân kan para' tèdung la kono, bân. Sambilu'-mabilu' cèngkol. Ka sè binè'. Bân kan para' tèdung. Sè alako engko'. Pas bân soroban ka engko' ngarè. Neng binè' dâ' remma, bân, tadâ' sokkor, dâgghi' marè, pas iyâ, iyâ. Nè-samanè ghighirâ. Padahal statusnya istrina ini. Istri itu statusnya istri. Istri statusnya istri. Istri itu kan bukan budak. Istri bukan pembantu. Makanya sampai èpatoro' bi' Kanjeng Nabi. "Wala tukallifuhunna ma la yatiq." Jangan sekali-kali memaksa kepada istri-istrimu ma la yatiq, dengan sesuatu yang tidak ia mampu. Jadi, mon sè binè' pon angkat tangan, jhâ' paksa. Apa saja. Nèka titipan Rasulullah. Apa saos? Nèka jhâ' enten tetangga kaulâ nèka. Ngoca' ka sè binè', "Lè', ko' jhâlân ko' entar arao. Arao nyarbu belta ghuru. Rèng nemmen bhâko." Bân ngarè' iyâ. Duh, pelengngen kaulâ, Ka'. Bâh. Bengkes sapè jârèya mon ta' ngarè' jârèya, bhâi. Ngarè' ko'. Bâ'en sè ngarè', engko' entara sabâ. Engko' alandhu'ân, engko' anu. Pelengngen kaulâ, Ka'. Dâgghi' sampèyan palèman, sampèyan nyambi rebbhâ pas nyarè jârèya. Bâ'en dâ. Dhâddhi sè binè' sè èpaksa. Lamon rèng binè' pon angkat tangan, apa saja yang menjadi kemauan sang suami, maka suami ma la tukallifuhun. Jangan, ca'na Kanjeng Nabi, jhâ' maksa. Apa saja kemauannya, apalagi sesuatu sè bebannya berrâ' dâ' ka rajhi. Sampai èpatoro'. Berarti nilainya ini adalah istri, bukan pembantu. Nah, karena nilainya istri mon bânnè pembantu, manabi berhubungan dengan permasalahan ekonomi, permasalahan finansial, permasalahan keuangan, permasalahan belanja, ghi nyamana binè, bânnè pembantu, mon bâdâ lebbina jhâ' nya-tanya'aghi, Cong. Aberri' pèssè 50.000. Ya, belanja dâpor. Marè adhâ'âr, ghellâ' kan aberri' 50 bi' engko', bân. Karèna bârâmpa ya, karè bârâmpa? Bâdâ karèna ya, Ka', karè 6.000, Ka'. Kena? Boh, ghâghâ sè lakè' mon dâ' è pinggi. Anu ghâghâ, ghuru, è bâbâna anu, è budi ceplèngnga. Berarti ghuru dâlem ceplèngnga, ghuru. Dibelli tanya-tanyaan belanja. Lebbi ta' lebbi, mon pon èbâghi ka binè, berarti haknya istri. Tahadu, tahabu. Kanjeng Nabi adhâbu. Itu. Tahadu, berri' hadiah binè jârèya. Berri' belanja sè binè, ya. Jhâ' sampè' mènta. Tahabu, ta' osa nyarè dhukon ka Maesan. Ta' osa nyarè dhukon ka Konèran. Ta' osa bimènyan ka Kè Mahfud. Nèser dhibi', cinta dhibi' binèna. Mon parlo adhungngèng ka tatangghâ. Ko' alhamdulillah ko', yu, kan. Alakè adâ'na ko', yu, makè bâ'-jubâ', ra, mon polana, ra, kan. Oh, kabâlânjhâ ka engko' cè' pèlak, ta' osa pènta, jâ', yu. Ta' nèng porop rèng lakè' laèn, jâ', yu. Lu jâ' nemmo rapa lakè, jâ'. Kan ontong. Sè bânnè enten, jâ' rèng kaulâ kadhâng ngèdhing, kadhâng. Sèng bân bâri', sè bâri' la tadâ' bisa jârèya. Bâghi bâi anu, ghuru, ka anu, kan. Ya Allah. Engko' jârèya kan ghi' pènta'a bi' engko' jârèya. Ma' lè patompes, ghuru, la cowèr ongghu bânnè, ko'. Sè binè', ghuru, plèserna ètengghu. Oh, la mèrèng ongghu plèserna bânnè, ko'. Polan terapas. Nah, arèng binè' sè nèka jhughân. Di antara kriteria kesolehat, fassolehatu qanitatun hafidhatun lil ghaib. Lah, di sana hafidhatun qanitat nèka masuk dalam tafsir qani'at. Ngghi. Fassolihat, ca'na Allah Ta'ala, orèng binè' soleh, qanitat, orèng binè' sè toro' oca' ka Allah. Di antaranya tafsir qanitat adalah qani'at, orèng binè' sè serba menerima kondisi suami. Èberri' 100. Alhamdulillah, adhu, ma' teng bânnya'an bân satèya. Saghu-lagghuwân 100 bân ma' cè' ngartèna. Yuk, ka dâlem, yuk. RDR. Oke. Ma' cè' bèlek, ah. Napa' kalagghuwânna èberri' 50. 50.000. Toron saparo dâri bâri', ghi. Ma' pon 50, tarè ka dâlem. Marè dhâ'âr sampèyan. Napa' kalagghuwânna saghâmi'. Karè saprapat, lè. Napa' kalagghuwânna 10.000, Pak. Para' mocot, la, mon, iyâ. Jhâ' atokar, jhâ'. Ompamana tadâ' sakalè, atanya. "Ma' tadâ' mangkèn?" "Iyâ, iyâ la, dâ' remma ko' ghi', anu. Dina la, anu, ko' nyarè dun tèmas ko'. Makè tadâ' ngan-ghângan, dâ' ko' jhuko' napa? Ko' la bânnè nasè'." Iyâ. Nyarè dun tèmas, ros-oros, ghuru, ah. Kolop, ghuru, pas bi' sambel, kaduwâ'ân. Jhâ' moncrot apa dâ' moncrot, sanèka. Mon la tadâ' sè kabâlânjhâ. Kan sanèka. Nèka di dalam mengarungi dalam kekeluargaan. Artinya, orèng akeluarga nèka segala sesuatu dalam kekeluargaan nèka saling terbuka, saling menerima di dalam kondisi. Saya yakin, insya Allah akan datang rahmat wal barokat di dalam ketenangan kekeluargaan. Karena aghâma nèka ta' tèghâ, aghâma nèka ta' masossa orèng sakeluarga. Nèka nomer sèttong. Nèka masalah pernikahan, kodhu èniyatèn ibadah, ghuli ennengnga bi' sossa bhungana, sabâdâ ngaollè ghânjhârân kabhâghusân tercatat sebagai ibadah, sanèka non. Terros sè palèng terakhir, kaulâ mator, pottra nèka adalah idola. Dhâddhi, mon ca'na Kanjeng Nabi, pottra nèka thimarul qulub wa rihul jannah. Ana' nèka buwâna atè bi' aroma sowarghâ. Coba panjhennengngan mon pon pottra terro nèka, bârâmma è dâlem pangghâlina panjhennengngan? "Pak, ko' mellèyaghi nano ko', Pak?" "Iyâ, insyaallah, Pak, mon la andi' rejekkè." Cekka' terros nèng atè karena pangaterrona ana'. Selalu anak, segala-galanya selalu anak, idola. Pas rihul jannah, aroma swarga. Sebelum bapak masuk swarga, jika anak nèka mapan, maka bapak sudah merasa bahagia. Kayak berada dalam surga. Mangkèn buktèna bhâi kadhâng ana' ghun onèng anyanyian, ghuru. Napa? PAUD, ghuru, anyanyi TK. Waduh, sè akajuwân biyân, ibu'en, bapa'en, majhâdi'en, nyaèna. Akajuwân, "Oh, mon sang kompoy bâri' malem." Sambi mappa'. "Mon sang kompoy bâri' malem, ngennèng festival juara satu." Anyanyi gajah. Bu, lemmes ngala' ka engko' ghi' ngodâna, iku. Nèka ghi' belum agama. Belum agama. Bangganya sudah kayak itu. Pra' ghun onèng nyanyi gajah, ghuru. Gajah telinganya panjang. Pra' ghun nyanyi sanèka, ghuru. Pon senneng rèng seppo. Lah, idola kebahagiaan yang sudah ada aroma di alam dunia nga' nèka, torè jangan pagagal di tengah perjalanan. Kebahagiaan dâ' remma sennengnga sampèyan andi' pottra mangkèn. Èngghi. Nèka jhâ' pagagal, bârâmma sè ngèbâ senneng jhughân sampè' di akhèrat. Dalam artian, orèng seppo kodhu bisa menciptakan anak yang soleh. Lah, mangkèn di antara salah satunya menciptakan anak yang soleh, ghi, sèttong, ro'-toro' napa sè dhâddhi saran Kanjeng Nabi. Di antaranya saran Kanjeng Nabi memberikan akikoh. Kan neng kanto akikoh, ngghi. Akikoh nèka bhunten non ta' wajib. Cuman panjhennengngan manabi bâdâ lebbina bâlânjhâ harus sunnatan muakkadah. Dhâddhi mon pottrana nèka lakè' embi'en duwâ'ân. Embi'en ta' kodhu lakè', ta' kodhu binè'. Artèna lakè' abinè'a mon ana' lakè' embi'en duwâ'ân. Kalamon sampèyan mufakat mellè duwâ'ân. Ta' mufakat, Kèyaè, duwâ'ân, Kèyaè. Mellè sèttong namong abdhina, kèng ta' andi' nyarè otangan, ta' mangghi sè èghâr-cagherraghi. Kèng mon ghi' bâdâ sè ècagherraghi, kodhu nyarè otangan. Sanèka non. Mon pon sobung sakalè, sèttong embi' ta' napa untuk ana' lakè'. Ta' kellar embi' kènto, Kèyaè, nyambelliyaghi ajâm ta' napa. Kor jhâ' niyat kèka, jhâ' rèng ajâm. Ta' ollè, ten, ten, ten. Ta' osa ngonjhâng kèyaè, ten. Ta' osa, mon ajâm, mon embi', jhâ'-kajhâ' ka konèran. Èjhâ'-kajhâ' kèya, mangkè ka pakem. Kan sanèka. Nèka akikoh. Napa kagunaanna? Kagunaanna akikoh nèka. Nèka pottra nèka diperumpamakan menurut Kanjeng Nabi marhunah. Èpaghâdhi selama 9 bulan, pottrana sampèyan disemayamkan neng è dâlem padhâ'ârân raji, padhâ'ârânna ibu, 9 bulan, nèka èpaghâdhi. Bilâ ampon èpakalowar, marhunatun bi aqiqatihi, nèka pas kodhu ètebbhus ngangghuy akikoh. Dhâddhi sampèyan nèka nebbhus ka aghâma ngangghuy akikoh. Nah, adapun akikoh nèka jhârâng èterrangaghin para kèyaè, ghi. Akikoh nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ aqiqatul manzurah, bâdâ aqiqah ghairatul manzurah. Aqiqah manzurah, akikah embi' sè èghâbây kèka nèka ènadhârraghin molaè ghi' kènè' embi'. Sampèyan andi' embi' abudhu ènadhârraghin ghâbây kèkana kompoy. Sanèka, molaè ghi' kènè' sampè' rajâ, rajâ, rajâ sampè' pongka' cokop èbelli, pas wajib èkèkaèn ghâbây kèka. Lah nèka sè èkèkaèn bân sè akèka kalowarga nèka ta' kèngèng adhâ'âr dhâghing sè dhâri embi' sè ènadhârraghin ghâbây kèka. Nèka nyamana aqiqatul manzurah. Manabi aqiqah ghaira manzurah, mellè neng è pasar mendadak, mellè ka tetangga mendadak. Misalnya, mellè embi'en bellè engko' èghâbây kèka, wa ko' anu, apa, kompoy, mèla ngarè, misalnya. Nèka kèngèng. Ompamana sè èkèkaèn pon kana' omor PAUD, omor TK, pon endâ' ka ko' embi' èdhâ'ârraghi ta' napa, bhunten. Èdhâ'âr tuan rumah ta' napa. Nèka perbeda'anna. Paham, ngghi? Akikoh manzurah, ghair manzurah. Lah, akikoh nèka adalah napa nyamana? Salah satu bentuk syukur kaulâ bi' panjhennengngan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dilahirkan seorang anak. Sanapa arghâna embi', Bro? Mangkèn embi' nèka andi' 2 juta, 2.500.000 nèka pon jhâghu, pon rajâ, pon. Pas pottrana sè lahir. Napa kèra-kèra jhâ' sakèng bâdâ orèng mellè pas arghâna embi'? Ta' osa arghâna embi', pas ngoca', "Ana'na bâ'na belliyâ engko'." Wah, tegghâl sang ghi' dhâjâna rowa, aro kala' bâ'na, pas ghi' pèssè sakèyan tegghâl. Dâ' remma jâwâbbhâ sampèyan, "Engko' makè rèng tadâ' ta' juwâlana, tappor jâwâlân kobân jâ iko." Dhuli larang arghâna ana'. Mangkèn-mangkèn, Pak, ghâ'-aghâ'ân sè mellè embi'. Dhu, enjâ' ra Islam jârèya ma' ghi' bâdâ bi'-embi' nèko. Sè rèng ana' jârèya lahir dhibi', engko' ka bu bidan majâr saanu ko'. Pas èsèsar jârèya ngabi' 1,5 juta jârèya nèng Bhayangkara. Paghi' mellè embi'. Kemma sè èsangowaghi ka kèyaè nèko. Dhu, lanjhâng, Pak. Burung mèlang arè rè. Burung. Nèka sè nomer dua. Nomer tello', salameddhân roma, niyat asokkor ka Allah, kodhu aromasa, jhâ' mon abâ' èpakellar aghâbây roma, nèka bânnè kakowadhânna abâ' sakèng nyata paparèngnga Allah. Sampèyan kodhu aconto, Pak Lisa, aconto ka orèng sè samè alako, tapè ghi' bellun èpasempat bi' Allah abâdhi compo'. Alhamdulillah, engko' èparèng bi' Allah, sanèka. Karna kalamon kanè'matan nèka kodhu ngoladhi ka bâbâ. Jhâ' ngoladhi ka attas. Mon ngoladhi ka attas, maka ta' sokkor ka Allah. Ghâbây compo' è nganèka, ngoladhin ka sè bhâghusân. Dhu, è bilâ ko' sè enga' rowa roma, rowa. Arè ko' mon ta' alako kalowar, ya, ta' bisa jâ' ta' nyapo' jâ' ko' ka tatangghâ rè. Sedheng sè èkennengngè pon mangèjjhâ abâ' asarèn saè, ojhân pon ta' katoro', tibanya di depan sudah mè-samè bân tatangghâ, tadâ' sokkor sakalè ka Allah. Dhâddhi mon sokkor ngoladhin ka sè è bâbâna. Ompamana kaulâ nyetir motor, alhamdulillah, ètèmbhâng nompa' sepeda motor. Sanèkanan, sè nompa' sepeda motor panjhennengngan, alhamdulillah, ètèmbhâng nompa' sepeda pancal. Sè nompa' sepeda pancal, alhamdulillah, ètèmbhâng adârâ'. Sanèkanan. Terros, dâ' bânnè kodhu asokkor terros. Sè adârâ' ngoca', "Alhamdulillah, engko' makè adârâ' sandalan." Ètèmbhâng ta' can sè ta' asandalan. "Alhamdulillah, engko' ghi' kellar ajhâlân, makè ta' kellar mellè sandal." Ètèmbhâng mabârâ' stroke. Kan sanèka, non. Can sè stroke. Hah, an ka, an. Pon nebbhu dulang, kula ngakan. Ngakan. Alhamdulillah, can sè stroke, ètèmbhâng, è madâjâ la èto'-pètto'è. Kan sanèka. Can sè to'-pètto' keluarga, "Alhamdulillah, eppa' tadâ' omor," tèmbhâng nyèksanè. Angèngè'an nebbhu tèmong, akemmè nebbhu tèmong. Dhâddhi orèng mukmin kodhu tumbuh rasa syukur. Kalamon tumbuh rasa syukur, yakin akan datang barokah-barokah. Minimal barokah can sè ghellâ' bânnè harta. Bânnè harta. Mangkèn harta tidak akan membawa ketenangan hati. Berapa banyak contona orèng sè soghi, tapè justru apèsa bân sè binè' karena kasoghina. Èngghi. Tapè berapa banyak orèng malarat, tenang, sampè' apoy-kompoy, ayo'-pèyo', sampè' padâ sobung omor dalam kekeluargaan. Karena dhâddhi sokkorèn ka Allah Subhanahu wa Ta'ala tello' macem parkara. Nomer sèttong, niat asokkor, pottra ampon lastarè panèka. Nomer duwâ', niat asokkor, alhamdulillah ampon ngajhâlannaghi akikoh. Nomer tello', alhamdulillah ampon èpakellar abâdhi compo'. Mandhâr moghâ sadhâjâna panèka kèngèng ridhona Allah, kèngèng barokah, kèngèng rahmatta Allah, èpasalamet dhunnyana bân akhèratta, sè èsalamettèn bân sè dâteng salamettan mandhâr moghâ kèngèng maghfirana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto pamator ta' langkong anyo'on sapora, sè sakonè' pamator mandhâr moghâ pabânnya'a manfaatta. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.